arreglarlo, bro. Piensa que era sencillo. Que vaya a ver con pala. No, este de... Déjame ver cómo es. Este de un niño que le dice a la mamá, mami, ¿por qué tú tienes la barriga así? ¿Sabes? Entonces ella, como que no sabía explicar, le dijo, pero soy tu papá que me dio un niño. Dice ella, y fue corriendo de papá. Papá, no le des más niños que mami se lo comió. Esto era una iglesia que se fue camping. Y vinieron unos osos y se los comieron acá. Otro más como ese y te da una sentencia de 7 años en la cárcel. Entra este hombre, está la barra cerrada, tú sabes, la barra donde venden licor. Y entra aquel hombre así, mira, que hasta cortado su mazo, aquella bestia de hombre, aquella gran. Abre la puerta así, y entra y no saluda a nadie, entra a la barra y deja caer la mesa, la mano así. Y el bartender asustado saca una copa y le pone, pero en eso se fija el bartender que trae un paraquí, no sé cómo le llaman eso, un pájaro de muchos cotorra, de muchos colores, hacía grandota aquí así. Y el mesero asustado no hallaba cómo sacarle plática y le sirve el trago y le dice, oye, le dice, ¿y dónde conseguiste ese animal? Le dice, en África, le dice la lora. Allá hay un montón. La lora le contestó al bartender. En África, le dice, allá hay un montón, güey. Allá es que está la buena vida. ¿Cómo le vamos a hacer? Y la ardilla le dijo, no sé, déjame pensar y mientras vamos en el camino, te contesto. Y llegaron y ahí está la abeja. Y la ardilla le dice, te lo dije, no podemos pasar a Estados Unidos. Y ella le dijo, mira, es fácil, yo te voy a ayudar. Yo voy a levantar la verja y tú pasas por debajo. Cuando tú estás allá, me la levantas a mí y yo paso. Bingo, vamos a hacerlo. Y allá viene la ardillita. Y pasó. Y la dejó caer. Pues ya la otra está en Estados Unidos. Y la otra dice, ábreme álzame la verja. Y le dice, what do you say? ¿Ya hablaba inglés? Ya estaba en Estados Unidos. Se le había olvidado el español. Ya está en la gran manzana. Ahí les va otro, estaba bien, había una ardilla, había una ardilla que era, pero del mundo alegre, que le gustaba todas las noches parrandear, se metía en cada problema, pues vivía cerca de un 100 pies, y le dice al 100 pies, oiga compadre, le dice, mira, una de estas noches yo sé que me voy a meter al lío, me va a buscar la policía, le dice, sí, y la policía ya sabe dónde vivo, le dice, yo vengo y le toco la puerta, le dice, ¿usted cree que me hace el favor y me aguanta en la noche? Porque en la mañana que... le dice el 100 pies. Bueno, le dice, pero una noche nada más. Y así pasó. Llega la noche que se mete en problemas y viene una ardilla, pero a la carrera y y tocando la puerta y la policía que se acerca y tocándole la puerta y 100 pies, le dice, abre la puerta. Y se para el 100 pies todo dormitado. Espérate, le dice, solo me pongo los zapatos. Le dice. Oh my God. ¿Cuántos pares de zapatos? Yo tengo uno de esos. Espérate, solo me pongo los zapatos. 50 pares de zapatos. No se los iba a poner.